Que n'avem vist secrets, ben, que n'avem tots, mei o mensh grans, mei o mensh interessants. Lo men ne n'ei pas entau comun deus mortaus, mès, ben, qu'ei lo men. Lo men secret qu'ei aquesta maison. E hens aquesta maison qu'èi avut bona sòrt d'aver ua dusau mair. Que's lhevava a l'esguit deu dia, que s'apressava a plaser de la crampa on dromiva lo hrair e jo. Que barrava la pòrta shens brut, après aver vist que tot anava plan. Mès jo, qu'èri malinòt, que hasèvi com si dromivi, just entà poder enténer-la devarar los escalèrs obrir la pòrta de la cosina e enténer la votz grasilhanta d'un transistòr qui vienè de brancar. La jornada que podèva començar. Ua hadarrèr, aqueth secret, eh? Mès aquesta maison qu'ei lo còr de l'òmi qui soi. Qu'ei la mea ancra quan la tranga de la vita ei tròp hòrta. Qu'ei çò qui espii quan non sèi pas de cap tà qui virà'm. Qu'ei en euskara, jo l'amorós de l'occitan. Lo men secret qu'ei Etxeandia.